Alun di delete. Alah. Edit deh ya. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Tu paja tadi tu banyak yang kada ada tu. Ko? Ya. Iya. Inyo kaden banyak. Inyo. Iya. Kalau tamu ya banyak dia. Iya. Nyak ke kos tang nyak. Stang nyak, anak stang kan dia, stang nyak. Ketek pada dia tu. Lah bini kau tu. Ni balik. Tatangkok. Tatangkok. Tatangkok tapi awak. Yo, what's up, guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di sini dengan saya, Fahmi, di channel Fahmi Motovlog. Kali ini kita akan round-round lagi, karena udah dibilang aden ndak kau sabuik. Ah. Pastinya kita round-round bersama, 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 bersama. AWE, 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 AWE. AWE, nye. Ini gua bakalan riding dari kampung WE. Dari Malalak. Zaman dulunya Malalak ni viral nih, viral dengan air terjunnya yang banyak. Viral juga karena pernah masuk TV ya, masuk My Trip My Adventure. Onde mak. Keren, keren. Ndak tinggal Malalak deh. Makin maju, maju ke depan Malalak. Amin. Ah, tu ah. Nan ka maju kampuang, nan ka awak indak. Nan ka mantun-mantun je, nye. Mantun-mantun je, nye. Jadi, begini aja ya. Bagaimana keseruan kita pada riding kali ini? Kita akan riding dari Malalak ke Bukittinggi. Rencananya kita akan ke Bukittinggi. Dan sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe channel ini. Jangan lupa untuk di-like jika kalian menyukai video ini. Dan jangan lupa untuk dikomen, karena komentar dari teman-teman semuanya sangat membantu dalam membangun channel ini jadi lebih baik ke depannya. Oke, ikuti terus video kita ini, dan check it out. Check it out. Ha. Jadi, ah. Buka sebelah belakang, oke kan, Mami? Caliak ban, eh. Yo. Ang, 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 ang. Ya, lu buka spakbor tu. Dusu, ah. Ya, daripado den surang se marasakan aia kan. Dia mati lampu, impek kau semalaman rumah jo. Apa tu? Ndak ado batanyo, kagak mati lampu berarti semalaman kan. Kok cak-caknyo dia ndak tahu gitu, ah. Ah, sorry, sorry, sorry. Nak murah. Oh, iyo. Sejak bila kau mati lampu tu? Kayaknyo tadi malam, soalnyo tadi malam tibo di kampuang, dari Bukik ka kampuang, ah. Padang, ah, ka Padang lah cicaknyo. Ah, ah. Ah, tibo di kampuang jam 11 lah mati lampu. Lah kalam hari sabalik, yo. Kayaknyo ado yang runtuah, kemungkinan. Kemungkinan. Kancang, kancang angin samalam, eh? Kayaknyo angin kancang tadi malam. Nah, jadi kayaknyo kalau mati lampu ko biasonyo kalau di perkampungan ko, kok kayu yang jatuah, kok longsor lah, kok talinyo putuih, kok tali lampu yang roboh gitu. Oh, gitu. Kemungkinan. Kemungkinan macam itu, ya. Nah, kemungkinan. Iya, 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 iya. Bisa jadi, kan. Bisa jadi. Nah, nampak, ah, ado batang kayu apa kayaknyo. Oh, iya, batang. Kan ado sana listriknyo lah doh. Iya, iya, cacak ndak tahu tu, nak, padahal lah lewat siko tadi kan. Halo. Konten, konten. Iya, iya. Dah salah minta sumbangan siko rimpak dia tu. Kalau salah, iyo kan, tapi kalau ado je nyo awak beda-beda untuk ompaknyo ndak ya. Aku yang konten tadi lakak balo je. Oh, kayaknyo lah tibo urang, ya. Kalau sudah, ya. Kalau sudah, tapi kayunyo masih meletup, ya. Lamo menang. Iya, iya. Oh, iya, iya. Padahal ndak sumbang lah dah. Ndak ado. Lah sudah, ndak sumbang lah. Lah tapatah dia dah. Masih ngaji meletak tapi jalan. Apa salahnyo pindah? Iyo, baliau ndak capek sudah karajo dek kau. Ah, kan iko lah. Capek sudah karajo tu gaji saketek dek kau. Iyo. Sendiri jo yo. Ha, bengkok-bengkok dia. Putuih tali listrik nah, oi. Ngeri, hilang, oi. Makin alam ka dilawan, bah. Alam, ya. Itulah alam barapo hari ko memang cuaca memang ndak rancak, jo. Memang iyo, biarpun di nagari ma, di bukik pun kayak gitu pulo. Ha, di Padang baitu jo tu, ha. Ah, hujan lai, Cok. Alun, Leng. Alun, Leng. Ndak ado bamantel masalahnyo, kan? Ndak ado bamantel lah. Ndak. Oh. Rupo den takaja-kaja tadi malam. Oh. Kaja nah, kawan? Kaja abih lah. Eh, ka jaleh lah. Ha, jatuah kan lah. Jadi, ko namonyo ko sawah ciek. Sawah ciek. Ha, banyak nampak ni. Ha? Jo, nya lo. Tak ado. Nya lo, nya samo jo kabau. Mangalai. Mana ado kajo deh. Sabanyak ko sawah, sawah ciek mah ko. Sawah liek, bukan ciek. Sawah liek. Pakai L, pakai L, tak pakai C. Liek tu melihat tu bahasa Minang tu nak. Kalau liek tu bahasa Indonesia yang baik dan benarnyo. Ha, liap. Liap. Apa banyak? Eh, bukan di titik tadi lah. Tu lah, kalau buat maningga tu, betit tu kan payah kironyo. Baa lah caro manjalehan bahaso Indonesianyo apo deh? Ah, contohnyo kan mangubak kulik manih kan? Ah, pas dikubak agak liek, agak susah dibukak gitu. Apo namonyo tu? Iyo, liat nak. Liat tu bahaso Indonesianyo melihat iko. Lihat jo liat beda ari kau. Tanah liat mari kau deh. Tanah liat. Ah, mungkin iyo liat. Ah, iyo, iyo. Sorry, sorry, sorry. Oh my God! Wow! Soalnyo awak bahasa Indonesia tu agak kurang enak, kurang menguasai. Iyo, iyo. Agak petah-petah. Agak petah-petah kan, kalau urang berdebat dengan awak bahasa Indonesia kan agak petah-petah. Agak petah-petah sedikit ya, tapi malah ya kan. Urang lah kasar ka awak kan. Urang lah kasar ka awak. Urang kan tidak pandai kecek. Itulah. Ndak ada di aku doh ya. Mangaku lah. Mangaku lah ya. Itu di kamunyo ya. Ayo. Eh, lah manjamu urang lah, manjamu urang, angek ni. Lah manjamu eh. Manjamu eh. Eh. Dulu patamo di Kauki emang pakai AA sih, sudah sadar kan? Ya. Ado batanyo ka iyo. Batanyo kawan ka kami. Ka kami ka. Dulu dia napo jo ka, baso dia pakai AA yo. Tando tanyo. Ah, gitu. Iyolah di kau. Kau ndak ka di sawah kau tu. Kau ndak ka den pakawani kau. Ndak nak kawan dah, ya? Iyo, kau ndak nak kawan dah. Kau ndak tu masih anak alai dulu, eh? Ya, tu iyo je. Samo bukik baru di apo ni, ndak nak, masih anak alai, masih terbawa alai jo istilahnyo. Itu wajar. Di SMP soalnyo alai. Iyolah. Jadi itu masih di SMA. Oh, iyolah, iyolah, iyolah. SMK tu masih alai. Oh, le, le, le. Jadi berjalannya waktu, bertemu dengan teman-teman di Guci. Ah, tu lah. Mulai tahu apa dunia tu. Oh, iyolah. Dunia perdramaan Malaysia. Iyo, dunia tipu-tipu tu. Dunia tipu-tipu. Selamat pagi, dunia tipu-tipu. Iyo, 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 iyo. Tu mangkonyo awak namo-namo tu metu ro. Ah, namo metu-metu ro, kawan. Namo metu ro, kawan. Ndak maranti nah. Ndak, kalau kecek karen ndak mau ndak diam tu. Ndak mau nanti, ndak lah, lu, lu. Ndak mau ndak diam tu. Ndak diam. Dia pulang surang, eh. Asa jauah-jauahnyo tabangnyo bangau, ah. Ah, tapi kuat mana kuat tu ni kalau. Ah, YouTuber, YouTuber. YouTuber, YouTuber tadi tu. YouTuber, Bang? YouTuber tadi tu. Nama video anu tu mah. Ya. Oke, guys, ini kan untuk melewati Malalak, kita menuju jalan yang Manga sampiang tu dipoto videonyo di kau, ngai nomor. Mungkin soalnya, mungkin apa tu? Ya. Bisa dilihat ya, guys, ya, ini kondisi perjalanan di Kabupaten Malalak, Kecamatan Malalak. Bisa dilihat dengan rimbun, banyak pepohonan yang hijau-hijau. Jadi, bagi kawan-kawan yang bisa melewati jalur ini, bisa, apa itu namanya? Jadi, bisa Kan itu di kawan tu. Wah, ko viral ya. Oh, itu kawan namonyo kafenyo Skyfi. Oke. Jadi, sekilasnyo awak bahas kawan. Ah, jangan mulai lewat aja, kawan. Hei! Kawan. Bang. Oke, guys. Bah. Sebat duo bat dulu. Boleh. Masuak lah. Baru kalau sojo dia tadi ndak, ya, nak? Kayaknya sih ndak. Kayaknya sih ndak. Berhenti ya, ke sedah, nak. Eh, iyolah. Ndak lu afdol tu. Iyo. Kita sungkuk. Siapa tahu? Iyolah, pas nah. Yo, Mak. Ah, capek-capek lari nai dia. Alun, lei. Alah, lei kau tu. Ah. Oh, iyo ya. Hengak je. Ya, yang tu paling lamo gitu, ribet nah. Hengak, hengak. Ah, teri dek. Boleh kau? Alah tukuik tadi lah, eh, deh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah mantel-mantel urang tu ah. Rawa aja tu lah. Dingin lah. Iyo, ya. Gas. Turu, turu. Aja ya kan. Eh, lenyah. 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 Isuk tu ko tadi mangko ndak ado suruahnyo, ndak amuah den, ndak amuah, lah nyo ndak amuah, ndak amuah, ndak ado suruahnyo kato tadi. Kalau lah datang nyo ko baju nyo muruih ko, nyo Senayan ko pakai L ko. Iyo ya. Ko nyo pamaleh, ko nyo lea latih di ko. Iyo ya. Mangko ngecek isuk Senin latih kan. Onde mah. Mengerikan. Aduh. Ngeri ya. Urang ngeri. Pamaknyo tagak, oh, kamang-kamang ah. Oke, guys. Oke, guys. Pelan, pelan. Oh, tu yang gadang tu dari tu. Oh. Wah. Taluk mancuan. Wah. Godang-godang. Oh, iyo ya. Nak alak wan ya. Ya. Ayo. Iyolah. Oh, kepotong saya dengan gesek, gesek di depan, gesek di depan, dibacu oleh Ermoleh, Ermoleh di belakang, di belakang. Ya, dikejar Atari, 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 Atari kasih, Atari, omong, omong, ayo, oh, nangih, nangih Ermoleh. Namuah Ermoleh lah. Iyo, iyo. Dah lo gesek tu kati lu, iyo. Gesek nama ya. Tarpedi bana dek Uda ruponyo manjadi dandam dalam cinto kito. Wow, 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 wow. Diam! Diam! Kan main motor kan gitu deh, kalau tantu ah kecilnya dah. Kan nyo kan baso ah tu. Baru mama aja, baru cuma buah, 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 turun dari buah, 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 ada ayam, ada anak kuciang, anak kuciang, anak kuciang, anak kuciang, anak kuciang. Kau buka baju lo, kau tinggal lo baju kau. Oh, yop dah, galak dah kawan. Ondeh, Mak. Lambek-lambek tadi. Macam lacak. Macam lacak. Kau sebelah kiri, dia sebelah kanan. Dia sebelah kiri, Bang. Sebelah kiri. Ada sebelah kiri, kau sebelah kanan, kan? Oh, kau kanan, deh. Lambek-lambek tadi kau. 10 kilometer per jam. Aku ndak mau doh. Ini berhenti kau, Bang. Mangari berhenti. Aku sampai sangat ya. Tu diagiah dek urang spakbor nak pakai, kanai-kanai macam latiak ka baju tu kan. Ah, ado ndak ado. Ndak tahu leh. Ah. Langsung lah kebayang-bayangan gitu. Dia nak kan. Tekan kau kan. Ah, jauh apa nek tu utang. Cuma mano nampak di kamera tu ko? Nampak sih indak. Lah, itu kok sorot saya pakai bulek-bulek lah. Eh, gagah juo ko nampak weh, Jo. Ngeri yo. Wah, oh, oh, oh. Ah, iyolah, iyolah. Tapi tengkek iko awak ke. Dek Honda ke awak, ya? Itu iko kan? Iyo, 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 iyo. Kadang ado lo manusia di Ni ndak, bukannyo nak punyo utak lai. Cuman ndak ado pakai gitu ah. Utak sadang tak bacas tadi. Ya, sedang dinonaktifkan kan gitu. Tak bacas tadi kayak ada bius. Alun login lah. Ya. Tak dek ketung urang kan. Kan tak dek ketung tu. Ah, ketung. Maju lah kau. Ngah kalau kau kacang deh. Nak masuk TV kau. Kiro bantak pick up tu kan. Dan kalian sajo. Kau nak apa? Ndak dah. Apa samo untuk eh? Entahlah dah. Perlu dah. Nanti kau tadi. Kita belok ke kida, belok ke suak. Atau saya raja lah. Ah, ke suak lah, kama ke kida dan aneh kan dah. Eh, kok ke kida aja boleh, kok ke suak aja boleh, kok Semarang aja ya. Oh, kok ke kida ke dulu yo, ke dulu yo. Ini boleh lah ni. Masuk aja. Yo. Kan tembang. Bukan. Masih itu ni kan aja kan. Bukan, bukan. Bukan, bukan. Masih itu ni kan. Kau tembang, kau tembang. Kalau bukan, bukan. Eh, kok kamu? Iya. Eh, kok bukan? Salah awak dia. Ndak, salah ya. Hai, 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 berhenti ya, kaji deh. Tania. Tania. Oh, oh. Dakek siko ko dibuek masajik kalau ndak salah dulu, eh. Musola. Di musola, ya. Bako ndak ado-ado, di zaman sekolah dah nampak ado, ado palangnyo lah. Entah. Tapi baru tasampaian kini, baru takumpul pitih. Iyo, iyo. Tasampai niaik, ya. Tasampai niaik jo mukasuik kan itu. Ah, guys, guys. Hah. Kariang na rantai, kau ambiak untuk ke rumah, rumah den. Iyo, emang iyo kariang mano jo? Lewat mana, Bung? Luruih se lah. Ado nan dakek mangana, jak buah sikit gang kau mah. Ini masih iduik juo, kiro lah mati yo, lain mah. Kata lamo, eh. Eh, angkuik kironyo. Ah, ke kida lah ya? Boleh juga. Macet kayaknya ya, orang no. Hari Sabtu kini. Kayaknya nak aman bejago foto padanya. Ya, lah kar. Wih, wih, wih. Jauh nah peta kau untuk musuh tu, ya. Eh, wah, eh, kita mencucut di sebelah kiri. Pios, pios, pios. Masuk ke sebelah kiri, gas terus, jangan kasih kendor. Yo, nyo ka belok tu. Tak ada jalan, bro, tenang, tenang. Iyo, truk, truk ka belok. Ka belok. Masuk, masuk dah, masuk, masuk dah, masuk dah, masuk, masuk dah, masuk, cepet, cepet dah, cepet dah, cepet dah, cepet dah. Ha, tu. Agiah lah jalan, coy. Alun, alun masuk lah, eh? Tak, urang tu, ah. Agiah lah untuk musuh di jalan, ah. Oh. Ah, sabalun baterai den abih, ancak, ah, den tutuik lu dah. Hah? Sabalun baterai den abih, eh. Oh, ancak, silakan, closing, closing. Ancak closing lu, nah, dulu lah kau. Closing, ya? Ah, pukul lah cari posisi tu lah. Cari posisi. Ah, iko mamak pulang bali baju rayo. Oh iyolah, hari ka hari puaso mah, kalau ka rayo mah, payah je. Alah, lah, break, alah, lah, posisi enak. Ayah? Alah, posisi enak, nak capek dah closing, ah, lamo. Kiro lah mati kamera den alun lah, mah. Ari kito ni. Eh, oke, sekian, guys, ya. Perjalanan dari Bukittinggi, eh, Malalak menuju Bukittinggi. Ah, go, go lah, closing, go lah, closing. Ah, oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, assalamualaikum, tak? Sembarang lah, pandai-pandai kau. Ah, kau sudah ada translate je, kau sini, ya. Mana, mana, guys? Ah, iyolah, closing lah, hari hujan ni lah. Ya, ya, ya. Ah, oke, guys, mungkin segitu dulu video kita kali ini. Hari udah hujan. Perjalanan kita dari Malalak menuju Bukittinggi. Ya. Dan tadi kita berhenti dulu di, ya, biasanya tempat orang berhenti di mana, Mari, ya? Oh. Hari itu lah pokoknya, hari tulisan Malalak. Ya. Dan sekarang hujan makin deras. Ya, segitu dulu video kita kali ini. Terima kasih buat teman-teman yang udah menonton video ini sampai habis. Dan terima kasih juga teman-teman yang udah mensubscribe channel ini, yang udah selalu mendukung channel ini. Dan jangan lupa untuk di-like jika kalian menyukai video ini, dan juga jangan lupa di komen. Karena komentar dari teman-teman semua yang sangat membantu saya dalam mengembangkan channel ini menjadi channel yang lebih baik ke depannya. Nah, itu saja dah. Dah, itu saja. Jadi, sekian dulu video kali ini. Terima kasih dan mohon maaf jika ada salah-salah kata. Mohon maaf jika ada salah perbuatan semua pembuatan video ini. Ada pembahasan kita yang kurang berkenan, saya mohon maaf karena tidak ada maksud hal lainnya, maksud menyinggung dan lain-lain dalam video. Ah, lah dah, awak dah. Ah, terus. Nah. Ah, lah sudah awak nge-vlog, dah pulang lai lah. Terima kasih banyak buat teman-teman semuanya. Sekian dulu video dari kita. Saya Fahmi dan yang di depan Edo Putra Novian Sandi. Lengkap nama kawan ya. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di vlog-vlog kita berikutnya. Bye. Bye.